Songon i ma di hamuna pargonsi nami, na lehon hamu ringgit nami, jadi, puas hati ma di hamuna, pomparan ni amangboru nami. Anggiat tu joloan ni ari on, lam tu dengganna, lam tu sadana sude, hami pomparan ni inanami na saur matua on. Nuaeng pe raja nami, naeng ro ma hami manomba-nomba hamuna, bona ni ari nami dohot bona tulang nami. Tung songon dia pe na tarbaen hami, songon hata ni natua-tua, ndang sundat inna pudung, ndang so sangkut gabe palia, ndang sundat adat do uhum baenon, nang pe sibaenon na sadia. Tung songon dia pe na parro nami, las ma rohamuna, asa sititi ma siompahon adong les ni ruma. Songon i pe na boi tarpasahat hami amang raja nami, sai Amanta Debata ma na mambahen pasu-pasuna. Nuaeng pe di hamu parmusik nami, naeng laho hami manomba-nomba bona ni ari nami dohot bona tulang nami, baen hamu ma musik na hombar tusi. Jadi songon i ma di hamu tulang nami. Sidohononku. Tuhan. Sai tambahi ma di hamu angka pansamotan. Tujuan on. Ima tutu. Dilehon do hami na sumurung di hamuna. Ima tutu. Unang lupa hamu martangiang tu Tuhan. Ima tutu. Tong ma di hamu di hamu. Sidohonon nami, ima naung taruli hami, dilehon hamu mual sitio-tio na lambok i, dohot ringgit sitio soara na pinamanta pamarentanta. Uli otik, las ma roha nami. Songon i do hami pamangenon tu hamu. Bako na mahalto, na tubu di oloan. Horas ma hami manjalo, tu gale na masuk hami, hamuna na mangalean. Ima tutu. Sahat-sahat ni solu ma, sahat ma tu bontean. Nunga sahat parborhat ni napoguran on. Laho tu tambat na tumindo. Sai sahat ma tu panggabean, sahat nang tu parhorasan. Ima tutu. Baik hamu ma. Jadi, ala tu hasahatan i nama ate. Sebelum tu hasahatan i mangido hami saotik ate. Asa baen. Hupasahat hami ma tu hamu hulahula na marhahamaranggi Sinambela. Hulahula dohot hupasada hami ma dohot hulahula naposo Sinambela. Rap ma dohot hulahula Simbolon dohot Siregar. Gabe ma tutu angkup na horas. Dison ro do hami sian hulahula na marhahamaranggi Sinambela dohot hulahula naposo Sinambela. I ma di ari na uli di ari na denggan on. I ma na laho pasahat adat ma tutu hamu tu na tua data on, na tua-tua on. Tarlumobi di naung saur matua tutu namboru on di ari na salpu. Jala dijalo do tutu sangap sian Debata, ningir do tong maranak, ningir do marboru, marpahompu sian anak dohot marpahompu sian boru. Sahat tu na marnini, sahat tu na mardo, sahat do tu na marhodok-hodok. Gabe ma tutu. Disahaphon ma tutu nang di hamu angka pomparanna. Asa hot tarbalukon ma na tutu gulung, baru titi ma tutu horbo. Naeng marhua-hua ma hamu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Ditambai ma do. Jomuna, i ma naung saur matua, i ma songon namboru nami on. Jala diboan hami nangkining, i ma songon eme na marlundu. Anggiat ma tutu marlundu ma aha tu ginjang, marlundu ma roha pirang, nang di hajolmaon pasu-pasu ni Tuhan, asa dohonon ma hata ni situatua i, eme ni sitambatua parlinggoman ni siboru, Debata do silehon tua, horas do hita saluhutna diparorot. Emma tutu. Songon i ma nang di hamuna pasaluhutna di pomparan ni namboru on. Asa tio do inna aek ni mual, ganjang do aek ni bondar. Asi ma roha ni Amanta Debata, sai lehon ma di hamu siganjang ni umur dohot sitorop ni pinompar. Emma tutu. Sahat ni solu sahat ma tu edanna. Nunga diadari dipasahat hamu adat tu hulahulamuna, leleng ma hita mangolu sahat ma tu panggabean jala tu parhorasan. Songon i ma hata sian hami, sian hulahulamuna, sian marga Simbolon. Pasahat hami. Songon hata ni sintua ma tutu, pinatongkon hujur ma ni tu pitapian, tu dia hamu mangalangka pinomparan ni natuaon, tusi ma hamu dapotan parsaulian. Emma tutu. Pasahat hami. Dokter ma hami, baen ma jo gondang mula-mula na ikhlas, padomu ma jo gondang somba na i. Baen ma gondang liat-liat na las, padomu tu, asa tama-tama ma mamasu-masu. I ma siala na matua do natuatua nami di ari na uli bulan na denggan on. Alani hami mandok ianakhonmuna songon hata ni situatua i, bagot na marhalto do na tubu di robean. Horas ma hami ianakhonmuna manjalosa, tu gabena ma hamu hulahula nami na mangalehon. Emma tutu. Alai di raja nami, songon hata ni situatua na mandok, ndang sundat purung na so sangkot jadi balia, ndang sundat adat dohot uhum sibaenon, nang pe sibaenon na so sadia. Alani raja nami, ro ma hami leng mandapothon hamu, tung songon dia pe na hupasahat hami, las ma rohamu, jala Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Gabe, amangboru. Amang pande bisuk nami. Alana laho ma hami mandapothon hulahula ni naposo, Sinambela, Simbolon dohot Siregar, dongani hamu ma hami. sude angka hula-hulamuna. Mauliate ma di Debata, ditambai ma angka pasu-pasu di hamu. Emma tutu. Adong do hata ni situa na mandok, binanga ni sombing na gontak ni tarabunga. Asa mata i tu sanggar ma tonga pari, mata i tu bulung ma satua. Siur ni pinahanmuna, tamba gabe ni ulaonmuna. Luju-luju nang angka parsadamuna tu joloan ni ari on. Emma tutu. Alani boha di hita horong ni angka hula-hula. Amang parmusik nami, dibuat ma inna tio, dibaen ma patuhamuan. Baen ma gondang sitio-tio, na las padao ma tu hasahatanna. Na saur matua. Dison jongjong do hami hula-hula pahompu. I ma marhite na marujung ngolu namboru na hinaholongan on. Jala binege do nangkin seret na manang singkat. Nini do maranak, nini do maranak marboru, sahat tu na marpompu anak, sahat tu na marpompu boru, sahat muse tu na marnini, sahat tu na marnono. Laos dijalo do hagabeon muse ngani sahat tu na marondok-ondok. Alani rade do hami di gokhonmu dohot joujoumuna, hami saluhutna hula-hula pahompu. Nunga sahat hami tu pogu ni alamanmuna on nangkin mamboan eme na marlundu dohot boras pir. Asa dohonon ma tutu, eme na marlundu, eme sitambatua do parlinggoman siborok, Amanta Debata do sibuat tua. Horas ma di hita saluhutna diparorot. Emma tutu. Laos diboan hami do boras pir. Asa pir ma pongki, bahul-bahul pansalongan, pir ma topi saluhutna, luju-luju ma nang pangomoan. Emma tutu. Jala nunga taruli hami sipanganon nangkin. Nunga huhaposan hami sipanganon na pinatupamuna i, asa dohonon nami ma bagot na marhalto di agatan di robean. Horas ma hamu bona ni hasuhuton. Tu gabe damang angka pansamotan di hamuna angka na mangalean. Emma tutu, raja. Nuaeng pe ala na dison hami, angka hula-hula na pos naeng manortor ate. Na roha nami hula-hula pahompu. Hula-hula pahompu. Singkat do i hami. Ala huboto hami nini. Baen damang sahat tu maranak, sahat tu marboru, sahat tu na marpompu anak, marpompu boru, sahat tu na marnono. Laos baen sahat tu maranak i dohot liat-liat i, laos padomu ma disi. Baen damang ma. Maliat itempat ma hita ate. Maliat itempat, baen damang ma disi. Ni raja nami, dohonon nami songon hata ni situa-tua. Bagot do na marhalto, dolok do na marrobean. Horas ma hami anakkonmuna manjalosa, lam martamba ma sinadongan di hamu hula-hula nami na mangalean. Emma tutu. Alani raja nami, songon hata ni situa-tua na mandok, ndang sundat purung nang so sangkot jadi palia, ndang sundat adat dohot uhum sibahenon nami, nang pe sibahenon so sadia. Alani raja nami, ro ma hami lam mandapothon hamu, tung otik so sadia pe na pasahat hami, las ma rohamu, jala Tuhanta ma manambohi pasu-pasuna. Amang parmusik nami, alana laho ma hami lam mandapothon hula-hula nami pahompu, dongani hamu hami parmusik nami. nami Simanjuntak ma i, asa bagot do na marhalto, jagatan do robean. Horas ma hami hulahula pahompu na manjalo, tu gabena ma hamu ianakhon nami na mangalean. Andorang so boi hami gohan nami na ulaon nami, damang ma sitio-tio dohot hasahatan i. Gabe. Ima hula tulangmuna Silitonga. Gabe tulang. Jadi na hombar sipasahaton nami tu hamuna amangboru, songon ulos. Ba las ma rohamuna manjalo i amangboru. Gabe tulang, gabe. Apa hamu piga ma? Piga? Sipasahaton nami amangboru 17. 17. Di 17 sipasahaton ni tulang Silitonga tu hita. Mauliate. Alai tor songon i ma hamu. Asal saat on tor langsung ma hamu marurutan, unang pola sai digora-gora be. Ate. Jadi di roha nami songon satulang Silitonga, 17 ma sipasahaton nami. Aturhon hamu ma i 10 anakhon ni namboru nami on, sada be ma ris nasida. Olo. Sian pahompu sian anak, sian pahompu sian boru, sada ma tu, dua ma tu nasida. Olo. Sian nini, sian nono, sada be ma tu nasida. Ondok-ondok ni namborungkon tolu, ris do nasida pasahaton nami. Gabe. Masiaturan ma hamu laho manjalo ulos na laho sipasahaton nami tu hamu. Marlas ni roha ma hita. Tong bagasan Tuhan i. Mulai mandok, marlas ni roha ma hita. Di tingki on, di bagasan Tuhan i do holong ni rohana. Marhite-hite pasu-pasuna tu hita saluhutna. Boi hita di bagasan hahipason laho mangadopi ulaon di na paborhathon iboto niba na parjolo marujung di bagasan tingki on. Emma tutu, Tulang. Di bagasan tingki on, hami sian hulahula naposo Silitonga patondingkon hata sipasahaton nami. Ia ahu, ompung ni pahompu ni ibotongku na marujung ngolu daon ma. Gabe. Alai tulang ni pahompu ni ibotongkon, jonok di kisaran, ndang boi hadir di ulaon on. Ahu sandiri ndang huboto alana, umbahen na so ro ibana tu ulaon on. Anakku sandiri ma umboto sai. Ulaon na denggan do, Tulang, ulaon na denggan. Dohot pahompungku, pahompu ni ibotongkon. I ma umbotosa umbahen na so ro tulangna laho mangadopi ulaon on. Alana saudok songon i, laho do inna pahompungku dipasahat hamu. Hami dongani hamu hami laho pasahathon ulaon na hombar tu ianakhon nami. Jadi, parmusik nami, baen damang ma jo gondang mula-mula, gondang simanemane, gondang somba. Asa ala na marmula do sudena di portibi on, boti ma. Waktu hita, baen damang ma gondang liat-liat, las ison ma pasahaton nami. Sahali mangaliat ma hami, las isi ma pasahaton nami. Ulos siganjang rambu tu ianakhon nami, asa ganjang ma umur pinompar ni namboru nami on, tu joloan na ro sai luju-luju ma pansarian. Lomak ma inna silinjuang, lomak suhi ni baboan, manang tu dia pomparan ni namboru nami on, sai tusi ma dapotan parsaulian. Balga batu ni ruma, balga batu ni sopo, Nga gabe namboru nami on, gabe ma pinomparan naposo. Sahat ma inna solu, sahat ma tu bontean. Nga sahat be ibaen hamu ianakhon ni namboru nami on adat na gok tu namboru nami on. Sai sahat ma tu panggabean, huhut ma hamu las horas-horas. Boti ma, baen ma parmusik nami. Anggo pe sipasahatonmuna tu hami. Mauliate ma di hamu tulang nami Silitonga dohot hamu do boras pir dohot eme na marlundu. Jala dipasahat hamu do ulos na ganjang dohot ulos sitorop rambu. Na didokmuna tangiangmuna do tu Tuhanta asa dilehon Tuhanta ganjang ni umur dohot sitorop pinompar tu hami anakkonmuna. Alani raja nami, dohonon nami songon hata ni situatua. Bagot do na marhalto, dolok do na marrobean. Horas ma hami anakkonmuna manjalo, lam martamba ma sinadongan di hamu tulang nami na mangalehon. Emma tutu. Tulang nami na burju. Songon hata ni situatua. Sititi ma siompa, hodong na ilas ni ruma. Tung songon dia pe na parro nami anakkonmuna lam manomba-nomba hamu tulang nami. Sai las ma rohamu, jala Tuhanta ma manggohi pasu-pasuna. Emma tutu. Amang parende nami. Asa ma hami lam manomba-nomba tulang nami Silitonga dohot hula-hula nami Silitonga. Dongani hamu hami, baen hamu laguna na hombar tusi. Denggan basa, ala nunga dipasahat hamu do siholmuna tu hami tulangmuna, sai ditambai Tuhan ma di hamu angka pansarian dohot luju-luju ni pangomoan tu joloan ni ari on. Emma tutu, tulang. Parmusik nami, baen damang ma jo gondang sitio-tio, las isi ma hasahatanna. Hami do godangna 20. 20 ate, tulang. Gabe, tulang, gabe. Parroha hamu asa paboa hasahatanna. 10 tubu ni namboruhon, ris nasida sada be. Gabe, tulang. Pintor langsung marsiaturan hita, unang malelengkon on. Pintor bagihon on, tulang. Aturhon. Ya, sambil-sambilan ate, marhobas hami son ate. Baen hamu tong pangaradeonmu ia sian i. Hita pe gombaran i tutu mangarade. Pahompu sian anak, parsagoman ma i sada. Pahompu sian anak, parsagoman ma i sada. Nga be mangarade hamu. Pahompu sian boru, parsagoman ma i, tong ma sada. 12. Nini, parsagoman ma i, sada ma manjalo. 13. Nono, parsagoman ma i, sada ma manjalo. 14, tulang. Na marhahamaranggi amangboru nami, parsagoman ma i sada. 15. Na marhahamaranggi iboto ni amangboru nami, namboru i, parsagoman ma i sada. 16. Adong do dison tubu ni amangboru nami, sada ma i tu nasida. Adong do mangarade. 17, tulang. Sada ma tong tu tubu ni ibotona nangkiningan i. 18, tulang. Nga be. Sada ma i tu nonok. 19. Sada ma i tu protokol. 20, Tulang. I ma do tu bona, tu paidua ni suhut ate, protokol dohot paidua ni suhut. I ma satu ate. Las parhamu boru ate. Olo, Tulang. Apa, nga mangarade hamu. Gabe, Tulang, gabe. Pasahathon parbue ni las ni roha nami. Pataru hami amang dohot gondang na hupartusi. Baen amang. Santabi jolo. Keluarga besar Siagian. Di haroro nami, nga tangkas diboto hamu ate. Hula ni hula ma hami. I ma na didok nga molo i Sumatera on, tulang rorobotmuna ma hami ate. Molo i Toba, tulang mangihut do didok goarna on. Jadi, molo hami na mandokkon sian tulangmuna Tambun dohot Sinaga, holan otik do sidohonon nami. Sada ni rohamuna i do na hujalo hami. Molo sada didi, mura do ponggolhonon. Padomu ulu 100, la didok hamu rasa sai ndang boi ponggolhononna i. Hubege pe nomparna iboto nami an nangkin 219. Ndang pola mangalului pangulu, bupati pe nga boi monang hamu, hujamin. Dohot na manean na dokdok, dolok Simanukmanuk, olo do boi papindaonmuna. Molo dos rohamuna ate. I do. I do ise didok natuatua na mandokkon. Siagian do inna Janji Maria, si Raja Tambun do inna Huta Julu. Horas sigala gabe ma hamu pamoruon nami Siagian. Tongtong hamu marlas ni roha, tongtong dipasupasu Tuhan ate. Didok natuatua do inna pinsar mata ni ari, pondar mata ni bulan. Dilehon ma di hamu antong pansarian siganup ari. Laos tongtong do hamu antong dipasupasu Tuhan. Hei, ma tutu. Harangan ni sidulang na hatubuan ni renggerengge, toruna i do antong pansur paridian. Horas ma hamu antong uhum martulang, songon i do hami maberebere, tongtong do hita sude diramoti Tuhan. Asa dalan tu Saungan Loban na boluson do Tanjung Bale. Asi ma roha ni Tuhan, dilehon ma tu hamu pinompar ni iboto nami marga Siagian, silas ni roha. Jadi pasupasu hamu antong laho gabe. Baliga do inna antong pansur paridian. Parapat do anggo na laho panatapan. Dilehon ma di hamu antong panggabean parhorasan. Laos tongtong do hita saluhutna dipasupasu Tuhan. Sahat solu sahat tu bontean ni Tigaras. Sahat muse do tu bontean ni Pangurawan. Nunga sahat iboto nami an on tapataro. Martambak na batu timbo, marlagalaga simin, marhalak hulur batu, sahat hita sude na tu panggabean, las suhut ma hita antong, sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan. Hata on pe ma tutu, pasahat ma tu hamuna. Boha ma dohononku? Laos i ma ditambori tulang nami, tulang Sinaga. Olo. Silas ni roha nami tu pargellengon nami, pataru hami amang dohot gondang na hupartusi. Ba, tung las ma rohamuna. Hata ni na matua nang sititi ma sihompa, golang-golang pangarahutna. Ia tung songon i pe na boi hupatupa hami, Debata ma na manggohi pasu-pasuna. Boti hami. Angka na sidohonon ma amangboru, hatahon hami. Mula i tulang, ndang tarbalossa hami, sai Tuhanta ma jolo hamu marlipat ganda. Alani tulang, songon hata ni situatua na mandok, ndang sundat purung nang so sangkot jadi palia, ndang sundat adat dohot uhum sibahenon nami tu hamu tulang nami dohot tulang rorobot Tambun dohot Sinaga, nang pe sibahenon so sadia. Emma tutu. Alani raja nami, otik so sadia pe na tarpasahat hami, sai las ma rohamuna, jala Tuhanta manggohi pasu-pasuna. Na uli amangboru, na uli, gabe ma i, gabe. Amang parmusik nami, na laho ma hami manomba-nomba hula-hula nami Sitorus, tulang rorobot Tambun dohot Sinaga, urupi hamu hami parmusik nami. Hamu manomba-nomba hami marhite-hite ringgit sitio soara dohot mual na tio. Di bagasan las ni roha ma antong hami martangiang tu Amanta Debata, asa anggiat tubu ma singkat ni i di saluhut na pinompar ni namborungkon, marhite-hite ganjang ni umur, hipas ni pamatang, dohot angka tiur ni pansarian. Emma tutu. Toho ma tutu hata ni na matua na mandok, tombak ni Simamora, pangolusan ni gaja, saluhutna ma antong hamu pinompar ni na mora, jala tangkas do hamu mamboto roha. Emma tutu. Saluhutna angka na uli na denggan i amangboru, tung holan hata mauliate do na boi pasahaton nami, asa hata ni na matua na mandok, tombak ni Siambalo, parasaran ni Pidong Lea, horas ma antong hami angka hula-hulamuna na manjalo, ditumpang Tuhan di hamu singkat ni na mangalehon. Emma pande nami, ala dung singkop sian hami hula-hula Sitorus. Jadi, asa huujungi hami tortor nami, asa baliga do inna parpunguan ni mual tio, tongging do anggo panatapan. Baen damang sitio-tio na i, laos padomu damang tu hasahatan i. Baen amang, baen. Parmusik. Ala berkebetulan pahompu ni inanta na saur matua on na laho manortor. Baen ma na girang-girang i na so na biban, aha lobuna. Hidup ini adalah kesempatan. tangkas parmusik. Tor na dia ma annon manjalon hasijagaron da. Jolo, jolo ia do musik do. Hami on karo ma raja nami. Anak, anak. Nai mauliate tu hamu, di siala renta ni rohamu di bagasan tingki on, i ma di laho mangadopi di parsaurmatuaon ni natuatua on. Amang raja, inang soripada, tung holan hata mauliate pe na boi tarpasahat hami, sai Tuhanta ma na pasahathon i tu hami keluarga ni dainang on. Asa ampuonnami ma na uli, ampuonnami ma na denggan sian saluhut nasa na marholong ni roha tu hami. Asa turtu ma inna duhur, tio-tio ma inna didok ni lote. Hata angka panggabean, angka parhorasan naung pinasahatmu angka raja. Songon i do angka na liat na lolo. Sai unang ma muba, sai unang ma mose. Ima tutu. Asa jumadi 17 ma, tu jumadi 18. Hata panggabean parhorasan i amang raja inang soripada, ampuon nami ma i, hot martonga ni jabu. Horas, horas, horas ma di hita saluhutna. Songon i ma pangampuon sian hami bona ni hasuhuton. Jadi ma Raja Bius, ala unang singkop saluhutna ate. Jadi. Di bagasan goar ni Ama dohot Anak dohot Tondi Porbadia. Sai anggiat ma Debata Ama mual ni nasa pangirhimon mangalehon agoago na sumurung tu hita saluhutna. Saudara yang terkasih, pada petang hari ini kita semua berkumpul untuk menghantar ke tempat barisan terakhir dari Ompung Rusni, Boru Sitorus. Maka marilah kita di awal perayaan ini, perayaan sabda ini, kita mempersiapkan diri dan kita mohon rahmat Tuhan supaya mari kita semua semakin dikuatkan untuk bagi pengampunan untuk saudari kita ini. Kita hening sejenak. Martangiang ma hita. Ale Debata Amanami, Ho do pangoluhon halak na mate, dongannami Ompung Rusni on. Porsea do di haheheon ni anakmu jala mangiring do ibana di hangoluan na manongtong. Palua ma ibana sian saluhut rante ni dosa, asa di tingki ari haheheon i parsidohot ibana di bagasan hamuliaonmu. Marhite Jesus Kristus Anakmu Tuhannami, Debata na mangolu jala marhuaso rap Ho, di bagasan hasadaon dohot Tondi Porbadia, saonari ro di saleleng ni lelengna. Injil Yohanes pasal 11 ayat 17 sampai dengan 27. Ketika Yesus sampai di Betania, Lazarus sudah 4 hari lamanya dikubur. Jarak Betania dari Yerusalem tidak lebih dari 3 kilometer. Banyak orang Yahudi sudah datang melayat Maria dan Marta untuk menghibur mereka karena kematian Lazarus saudaranya. Ketika Marta mendengar Yesus datang, ia keluar untuk menyambut Yesus, sedang Maria tinggal di rumah. Lalu waktu orang-orang mati dibangunkan pada hari kiamat. "Akulah kebangkitan dan kehidupan," kata Yesus kepadanya. "Orang yang percaya kepada-Ku, meskipun ia sudah mati, akan hidup. Dan orang yang hidup dan percaya kepada-Ku takkan mati selama-lamanya. Apa kau percaya itu?" "Tuhan," jawab Marta, "saya percaya Tuhan, Putra Allah, Raja Penyelamat yang disuruh datang ke dunia ini." Songon i ma barita na uli ni Tuhan. Tung do hita di Kristus naung mate humongkop hita, jala naung hehe laho pasahathon hangoluan na imbaru tu angka na porsea. Asa tamanjalaphon Ibana boha tu hangoluanna, manongtong itangkistis ma Ibana marhite aek na badia. Ro ma saonnari hamu angka surusuruan, ro ma hamu angka na badia. Tomutomu jala udukhon ma donganmi, Ompung Rusni on tu jolo ni Kristus Tuhannami. Sai dijangkon Kristus ma ho, ai Ibana do na manjou ho. Sai anggiat ma angka surusuruan jala mangiringiring ho sahat tu amboan ni si Abraham. Tuhan, lehon ma paradianan na manongtong, jala sai anggiat ma hatiuronmu mandongani ibana. Amin. Ale Ompung Rusni, sirang ma hamu sian ho, borhat ma sian hutan jala masuk ma tu huta na badia i, i ma huta Jerusalem na manongtong, tinggalhon ma rura partangisan on jala halashon ma tano na pinarpagapaga i. sahat ro di saleleng ni lelengna. Amin. Saonari ditutup ma. Tabaen ma ende. Marende hita 362, 362. Dung pe mate asa godang parbuena. Saonari naeng tapasahat ma donganta on tu inganan paradianna, songon Kristus na martua tu hamatean, dung i hehe di bagasan hamuliaon, songon i ma nang donganta on paheheonna tu hangoluan na manongtong. Martangiang ma hita. Ale Debata na markuaso jala parisi roha, di bagasan tanganmu do hangoluan nang hamamatennami. Sandiri do na manjou dongannami mulak tu adopanmu. Di bagasan dok ni roha naeng peakhononnami ma pamatangna di tanoman. Alai di bagasan panggogo, upaima hami do haheheonna, songon Kristus na parjolo hehe sian tongatonga ni angka na mate. Antong sai asi ma roham di ibana, ale Tuhan, jala jangkon ma ibana di ampuan marhite Kristus Tuhannami. Amen. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Jesus Kristus, Ho sandiri nunga bongot tu bagasan holomon ni hamatean, tartanom jala hehe di ari patoluhon, hupangido hami, parbadiai ma tanoman, asa dongannami Dominika boru Sitorus, naung disuaphon hami dison, hehe rap Ho jala mangolu di bagasan hamuliaonmu ro di saleleng ni lelengna. Dah. Masuk dua orang. Ya. Kami ada tali, tali na. Hamuliaon ma di Ama dohot Anak dohot Tondi Naposo. Amen. Nunga taridi Ho jala nunga mangulai tubu Ho sian aek Tondi Porbadia, alason ma Paska ni Tuhan saleleng ni lelengna. Amen. Sai anggiat ma hinadenggan naung suan saleleng di ngolu ni donggata on mambungaran songon Kristus ni bungaon. Sian tano do nangkin hutompa jolma i, jala ingkon mulak muse tu tano. Sai ditaluhon titus ma hamatean i jala dibaen baru ma donganta si Dominika boru Sitorus on di bagasan haheheon ni angka halak na umpoon. Ale Dominika boru Sitorus na hinaholongan, mangolu ma ho nuaeng di bagasan hamonangan ni sinang na badia i, ai marhite sian nunga ditaluhon Kristus hamatean i. Hamu ale angka dongan, tatangiangkon ma saonari donganta naung tartanom dison, anggiat dijangkon Tuhan i ibana di hangoluan dohot hasonangan na tongtong. Ale Debata na sun basa, pasingkop ma tu rohanami, na holan satongkin sambing mangolunami di tano on. Jala na so tontu do tingki ni hamamatenami. Hubangi do hami tu Ho sai didongani Tondi Porbadia, i ma hami tongtong, asa togu haporseaonnami, hos pangidoannami, jala bagas holong ni rohanami mida sude dongan. Sai songon i ma hami pasauthon lomo ni roham saleleng ni ngolu nami on. Jala dung mate hami sogot, papungu jala pasada ma hami dohot sude angka